Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Ka music, dito walang makakasingit. Sabado nights, syempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalangga kita sa nabilin isa ka oras, 15 minutos karang adlaw, Sabado night, Petsa 13. Sabado naman edisyon sa inyo siringa pala tuntunan sa kanahandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang birog naman nga puwersa sa aton news team, aton siringa mga correspondent, sa liwat na Manila siringa padulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sili kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros, dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong siring patrol, 2 cruiser patrol, kaya na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, may mga ginrespondira na nga mga insidente. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Why taman ginapangayo, pang Sabado night, mag-responder si Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina.
Ato naman nga update sa mga balita national kag balita international news center sa Aksyon Radio Bacolod. Sabado night nato sila nga pagpangalagad buylog nato na puwersa ni Aksyon John Diaz. Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Henry S. Polgar, back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad. Ang korman sa silinga palatuntunan ng Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 13 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Aksyon! Report! Antes observation report sa ato sini patrol. Flash report ni Action Day Salazar. Bypass operation sa Purok sa area sa Barangay 2. Action Day, please rin. Yes, Action Eric, live kita sa buong nag-report diri sa areas ng Purok, Tagaytay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Ongoing ang inventory sa atong siling operatiba, Regional Drug Enforcement Unit, Action Eric. Ini matapos nga naging successful ang natin nga bypass operation diri sa area sa Purok, Tagaytay sa sining mga pinandaksyon area. Duwa diri ang nadakpan sa sining drug bypass operation. Initial information Action Eric may preso no ang subject sining operation kag kung makita sa kato si caption sa Facebook Live nga at least 15 no ka bulto sang suspected shabu ang recover sang operatiba ng RDEU sa Okay, adjust lang din sa imo signal. Okay, ang nadakpan Action Eric maghimata no isa ka babae kag isa ka lalaki. Kada lalaki amo na siya ang subject sa drug bypass operation sang RDEU. This time makaupod naton sa linya si Lieutenant Glenn Action Eric no sang RDEU nga mo ning nagpanguna ning drug bypass operation, Lieutenant Glenn Soliman. Sir, good evening. Dahil kita sponsor sa DYEZ with Action Eric. Paano sir na dakpan natabo ning bypass operation kadako sining inyo sining na-recover sining operation sir? Yes sir, gagawin sila na good evening sa mga pagpalamatid sa action na Bacolod. Bali sir, Okay. patient Regina, mga alas 8:35 sa Purok Tagaytay, Barangay 2, Bacolod City. Kag ang aton subject sir mo si Mark Dion, 29 years old, kag taga diri sa nga lugar. Kag si Colin Rose Chavez, 27 years old, residente sa amang lugar sir. Action Eric, sa dito lang ang subject sa bypass si Mark Dion, 29 years old. Mark Dion, kag ang sining himata. Ano yun sir? Bali, Michelle, nga information, sir, daw hinablo, sir. Magpakaisa, si Mark at ang tatay ni Conilin. Oo. Si Conilin Rose, actually, kamo na siya ang Hinablos. nalakitban sa nadakpan. Oo. Hinablos ang subject, si Mark Dion, 29, kag Conilin Rose Chavez, 27 anyos. Kaday kayo na kadua, sir? Yes, sir, taga diri, sir. Ano, sir? Oo. So, 8:35 earlier, drug bypass operation. Anong natabo, sir, diin kamo na dakpan niyo? Bali, sir, sa bulig sa aton yung confidential agent, natigayan natin nga consummate ang bypass operation diri mismo sa ugsaran sang Kanday Conilin. Pero ang atong din ni sir na kontak mo si Mark Dion, sir. Initial yung mga recovery, sir, since ongoing pa man ang inventory sa ang operative. Yes, sir, ako magkita to, sir, ang na-recover sang aton nga pusher buyer at the same time seizing officer. 15 tanan ka sa siyas ang suspected shabu. Kag ang duwa dira sir mong ato nabakal sa ato nga subject sir. Anong participation ni Conilin sir? Bali si Conilin sir alleged nga nagatago isang drug sir. Siya nang gatag kay Mark Dion. Kay initial information na sir si Conilin ang tatay niya rin sa detained sa Bilibid prison sir. Okay, sa Montino pa sir. Oh yes sir. Kasi ng father na.
Amon siya action Eric ang amay ni Conilin ang alleged yara daw sa detained no sa may Muntinlupa. Amon siya ang babae no si Conilin Rose Chavez. Ang kaso sa monitoring, sir, tataya, kamusta? no, drugsman? Bali, na-monitor na ni sir ang instructions, halin niya po sa sulod sa prisuhan. Then, nagatabo lang ni si Mark. Nagka-conspire sila nga duwa, sir. Sila ni sir ang nag-distribute sa drugs. Pagkagina, sir, natigayon na ito nga mapaklan sila nga duwa. Nagkakamapot si action Eric, sir, if ang kaso sa tatay ni Conilin related to that. Yes, sir. Drugs man, sir. And taga-Bacolod nun, sir, no? Yes, sir. Taga-diretso. Oo. Ang monitoring, sir, ano kalawig? Actually, ang ilang alan, sir, nag-abot sa mga more than 2 weeks. But considering nga daw medyo kailangan din, sir, sa action kay ang report sa atin, sir. Salamat kita, sir, sa informant natin nga taga-diriman sa lugar, pero confidential ta lang. Nag-abot sa atin ng information, immediately nag-deploy kita sa operative staff na mag-validate. So, natigayon natin na matransaction, sir, ginpatigayon natin doon ng bypass operation sa ila. Ang balay, sir, dili sila gistar or ginakatuan? Ang ginakatuan na natin ni Mark, sir, ang dapulig, ang nag-start sir, si Conilin, kagang niyang autot niya, sir. But si Mark din siya nag-expire, current address, sir? Dire man, sir, sa Kagaykay. Pero laing na balay. Laing na balay, sir. Okay. Oo. 15 suspected associates ang suspected Shabu. Pila ning mga worthless or sa estimate? Yes, sir, no? Kung ang timbang sa aton na-recover na drugs, kung exact na, sir, nga isa kabulto, ang isa kabulto, ta, sir, nag-arrange sa, sir, more than 4 grams, mga lapit 5 grams, sir. Pero hindi naman napaktan kung parehas kinang kilo. Ang yung weight, sir. Pero kung i-estimate mo, sir, estimate sa mga more than 500,000, sir. 500,000, ha? Sa ang Dale? pinsi kabilog. Dale? Yes, Action Eric. Pwede ta kay Lieutenant sa linya, ya? Mas may dugan akong clarification. Ako na lang siguro, ma'am, ang Action Eric kay social distancing mga kami din. Okay. Anyway, okay. Dale, babangkuta si Lieutenant kung ang inang drugs, clarification lang, ha? Is it sachet or bulto? Ano, sir, sachet or bulto ang na-recover? Bulto, sir. Bulto. Okay. So, 15 ka bulto, Dale, no? Correct? Yes, Action Eric, 15. 15 ka bulto, kada bulto 5 grams. So, ang market value ng 15 ka bulto is more than 500,000. Yes, tama na siya ang estimated nga value Yes. ng confiscated drugs, Action Eric. Sir, ang source, sir, sa drugs, may information na kamo? Yes, sir, no? May information na regarding sa source, but medyo confidential talaga na considering we will subject it for validation. Kag kung makonfirm na itong, sir, kung unto, di man yung information na nabato natin, immediately kasana ito ng sa operation against sa ila. Dale? Action Eric. Anong category ang subject nila? Is it high value individual or street level target? Category nila, sir. Sa kung tanong mo ang kategorya ni Mark Dayan, sir, kay Kagi na sa preso, though makakabig natin na sa sir nga HBI, of course, ang na-recover natin, sir, more than pilan ka gramo, sir, mga 50 grams more than. So, makonsider natin, sir, as mga high value individual nga naga-supply sang drugs, naga-distribute sang drugs dito sa Bacolod City, sir. Ang babae, sir? Yes, sir. Ang babae, sir, bali, mula niya sa sir, ang keeper sang drugs. By considering ang iyang amay, sir, ang nag-instruction sa iya niya, sir. Kag nagatabulong sang drugs sa ila. Okay. So, ano niyo po ang Action Eric? Yes, Dale. No? Again, congratulations sa taga-RDEO. But may mga iban pagid silang target sa sinang contact or if not, ang nag-supply na sa subject nila? May iban pa mga target, sir, nga connected man sila or supplier? Yes, sir, nasusubong ang matungkol na number ko, no? Ay na information na kita nga na-receive din sa ila regarding sa mga cohorts nila, mga kaupod nila. So, expect natin, sir, pag makakuha kita sa sufficient evidence, subject naman natin sila sa operation, sir. Sir, may kwarta kayo na, daw talaga ito ka-pieces ang thousands. Mga pilates, sir, kada na to siya?
Yes, sir, no, mo itong atong nababas money nga ginagamit that is 35,000 pesos. Budol money? Budol man ito. Ang urig ko, sir, do isa ka 500 pesos. Okay. One piece sa 500 pesos, kag isa ka 100 pesos nga subscribe money, sir. Oo, so budol And money. the rest, budol money na, sir. Okay. Okay, I see. Sige. So, ang may mga himata, man diri sa nakag, wala naman sila gina-resistance. So far, sir, wala na siyang resistance considering balaan naman nila, sir, ang nila ginabrang malayan, sir. Pag ang mga may mata nila, sir, rin man lang sa palibot. Pag wala man siyang reaksyon, gabi na sa ila siyang gindeclare na silang arestado. Point of clarification. Okay, balikan ta sa action day sa Lazar Day. Dahil gid na kay nauto lang niya kay may mga clarification pa si Dale sa RDEO nga mo ang nagpanguna sa sining bypass operation sa Puro Kagaykay. Dale? Please come back. Balikan natin si Sir Glenn Soliman Actioneric na connection siya kay ng anay preso ining subject ng si Mark Gayon. Anong kaso ito? Based sa initial information, sir, the same offense. Kag naka-bargaining na siya, sir. Kag under provision sa sumo, sir. Okay. So, ano siya kalawig? Nakadwa na or... Mamangkot lang karon sa to be confirmed kay ang initial information na batin naman sa barangay. Yung nag-ano ni sir, nag-libardi. Ito lang sa reconfirm naman. Okay. Actioneric, may dugang ka pa. Okay na action Dale, daw kuan man klaro na. Okay. Sir Mark or Sir Mark? Sir Glenn, Glenn. Lieutenant Glenn. Suliman? Sir, sige sir. Congratulations. Thank you. Lieutenant Glenn Suliman, action Dale. Yes, team leader sa Regional Drug Enforcement Unit, Yes. Actioneric, RDU, na nagpanguna sining drug bypass operation. This time, Congratulations. Basta makakuan ka, basta makakuha ka gamay nga statement sa subject or if not sa upod siya na. Pwede na sa mga sige, try natin. Pwede na sa. Sige, kaya ginaisip, no, ang inventory, Actioneric. Kasi makachance ka nga makakuha kay Mark da, ang subject kid. Sir Mark, sir, good evening, sir. Sir, ano yung mga statement ng gagawin ng alleged operation? Okay, nagpamalibad siya, Actioneric. No comment. Okay, no comment siya. Bye-bye. May comment? Dawato siya sa piyak mo. sa Try natin piyak siya Sige. nabutan. Ila man na diretso. Importante nga gin try taman sila nga makuha ang ila sini nga statement but fortunately hindi sila magatag sa ila sini nga statement. Okay. Pamdilig ni anong statement mo din sa alleged bypass operation? Wala ka pa menta. Sige. Nag-ando man siya, Actioneric ka. Nagano siya? Nag-ando, nag-swipe left. Hindi siya. Hindi siya. Okay, sige. Okay lang. Oo, no? Okay. So, ang inventory na patapos na. Managpatapos ka, Actioneric. Pero na-marking nga naman ang mga recovery. bulto sang drugs na na-recover. Sa sining drug bypass operation. Actually, kay medyo gutok ang area. Kag may mga barangay officials man, mga barangay kagawad na nag-witness sining operation. Actually, pagkadto na itong kainat sa area, Actioneric sa brown nga sling bag. Wala pagid siya bala nabukad ang mga drugs nga na-recover. Ginulat gin ang barangay official. Ara ang presence ng barangay officials. Ara sa tubangan sa mga nadakpan. Ara man kita katapos ng media kag dito Actioneric gin abukay or gin buksan ang brown nga sling bag. Kag diri nasulod no ang mga wallet, ang kwarta kag ining 15 ka bulto sa suspected shabu Actioneric. So, mula sa buong pinaka-latest rin ng sitwasyon, narin naman din ang patrol car ka Police Station number 2. So, din sila ang i-detain no, sa custodial facilities ng Police Station number 2 Actioneric. Actually, apply sa babae ito Actioneric. Made of light material siya, no? Hamo na siya ang bali ni Sir Glenn na alleged siya, ang keeper sang suspected shabu, no? Kag allegedly connected sa gihapon siya nga amay nga na-preso man bangod sa drugs, no? Preso dito sa Muntinlupa, Actioneric. I don't know, kumingalan ka sa kamay na isang babae na? Wala Actioneric, kamo pa i-verify ni Sir Glenn, no? Okay.
ang dugang pagid nga information kagang background man sining si Mark Dayon, no? So bali si Mark ang main subject kagang babae kay na mo to ang sining hinablos actionary ka. Kaya mo na Magluwas Dale sang Dale. Magluwas ang duwa na wala na sang iban pada nga pamilya nga arada. May mga pamilya man sang upod na iban sa balay na. So far actionary kang baka ina na Sir Glenn sa mga initial na to nga istorya antes sa nag-report. Ang palibot diri mga himata man lang diri sa palibot pero ang keeper do amo bito si Conlin actionary ka. Amo na siya ang alleged keeper sining suspected drugs no na recover sa ang RDEU upod man ang police station 2 actionary. Ang mga barangay official, aras kapitan or mga kuana ng kagawad. Aris si kagawad actionary ko. Aras kagawad. Kagawad. Ari ba? Second, ay earlier may araman sa bypass operation pero daw gamay ito ya sa puro kagay man kung hantang basketball court. Iya ka ano to yan, unit? Iya ka unit to yan, no? Iya lang to ka police station 2 actionary. Okay, so nagbalos ang RDO. Enforcement team. Si kagawad ara. Ari ba kagawad may pila diri ka barangay kagawad sang barangay 2. Ngalan niya sino na? Ano lang. Pass ka na actionary. Ha? Pass si kagawad? Pass actually duwa di sila guro. Hindi siya magpa-interview yung kagawad, ha? Hindi siya magpa-interview. Uya pa si kagawad daw. No, ya sila. Ano, sino mga kagawad na? Hindi ko actually familiar sila nga mga Makita lang kung sino ngalan nila lang. Bisan ngalan lang nila kung sila pa-interview. Okay. Ako actually nag-witness. Oo. Oo. Pati pa naman yan. Apelido. Kagawad. Anong name lang? John, sir. John Oro. Si Kagawad Oro. Oo. Isa sa mga nag-witness. No? Ang isa kagawad, sino na da? Upod yung Kagawad Oro, makuta ko sino upod niya? Felix Del Carmen. Kagawad Del Carmen, kag si Kagawad Oro. Oo. Sige. Sila actually ang nag-witness, no? Sining drug bypass operation. So wala lang sila nag-attract sila sining palag actionary no kay na si Kagawad Oro do siya man to na nag-witness sa hapon nga bypass operation sa police station number 2. Importante nga sila da witness Oo. May iba nga kagawad do gina-request ako mag-witness mo, iba nya gina-hadlock pa mag-witness mo. Amo rin sakto nga witness actionary kay katubangan mismo sa mga barangay officials gin busisi. Ining brown nga sling bag no. Kaya base magambal naman lang subject karon kang hinablos nga hindi sir gin planted lang ay sako. Oh. Amo na gan actionary ka so para wala namang resistance wala namang sang gamo kag ti amo na gin hambalan lang sa ining mga pulis no ang ila sining mga rights kinamatarong antes gin pang markingan ining mga suspected drugs nga na-recover sa ila 15 actionary ka kabulto at ginabanta mga more or less mga 500,000 pesos ang balor sa ilegal nga droga na-recover sa sining operation. Rekta diri sa area sang police station sa area sang Purok Kagaykay Barangay 2 Siyudad sa Bacolod ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na Dale Salazar reporting live from where the action sa Purok Kagaykay Barangay 2. Ikaduwa ini nga drug operation this time gipatigayon sang Regional Drug Enforcement Unit RDEO Pro 6 niya nga mga kapulisan na-recover ang kapin 15 kabulto sang ginasuspitsuan siya bo nga may market value nga masobra tunga sa milyon ka pesos. Yang subject nila aragid nadakpan upod ang hinablos niya sini. According sa kay Police Lieutenant Soliman, ang hinablos ni sang subject, ang amaya sini, ara subong sa Bilibid Prison, ang kaso drugsman, pero may close contact, ang hinablos sang subject sa bypass operation, saya sini amay. And ang subject sa bypass operation, according kay Lieutenant Soliman, ang nagapangatubang man sang kaso nga drugs, naka-apply plea bargaining agreement, naka-apply provision,
Grabe nga mga benepisyo ang nakuha yan, no? Sa baylo nga magbag-o, ipangisog pagidya nga magbaligya yamak mo. Dublin ang ginansya nila kung na dulo-dispose nila temprano. Pabakit na hingagaw sa taga-RDEO. Para si Kagawad del Carmen, pag si Kagawad Uros ang Barangay 2, nag-witness sa sining drug bypass operation sang RDEO. So, ginatapos-tapos na lang ang ila sining pagbutang sang numero bilang serving ebidensya sa pagpasaka sang kaso. Ang conspiracy kaso sa Republic Act 9165 daw matuon sa section 26 mo kung hindi ko magsala. No bail niya mo ang ang conspiracy sa Republic Act 9165 section 26 no bail recommended niya. Why niya piyansa? Ito laban-laban guro na di matuon sa sa conspiracy ng hinablos sa subject sa bypass operation. No? Sigihan nyo Yung pulis na way nagakalingkang mag-operate sa mga nagapadayon pa sa pag-engage sa illegal drugs. No? Ang una nga bypass kay natin Station 2 to package deal ni Action Deal. No? Duwagid ka bypass operation. Congratulations sa Police Station 2. Congratulations sa Regional Enforcement Drug Unit, RDEO, sang Pro 6 for job well done. Sige-sigihan nyo Kulugag, man ni protisupot man. Huwag gigabagong tao, no? Na-priso na, itagaan pa sang pabor sang gobyerno tagaan tsansa nga base pa malang magbago tagi sa plea bargaining agreement under provision pa sa baylo nga magbago. Wow, daw nagkuan pagid, daw nangin masupog pagid. Kalabanan subong sa mga nagkaladakpan sa bypass operation sa Akom na Busabaran, kalabanan nadakpan bagong laya. Kagkarabanan sa mga nagkaradakpan nakabatong pribilehiyo sa gobyerno ining plea bargaining agreement. Abaw, balik yapon. Huwag ikaduglaan nga mga tao. No? Hala, sigihan nyo Sigihan nyo. Yung kapulisan tayo hindi na maguntat. Gulugagman pati masupot man. Again, congratulations Police Station 2 Congratulations sa mga taga-RDEO. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang report ni Action Del Salazar, flash report, bypass operation sa Purok, Tagaytay, sa Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Inyo nabatian bago langgid, ginadulong siya sa kalawan sa... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin? Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time. Alas 10:15 na. Dasing isang oras na, no? Huwag na hunos ang oras santa. Sige, this time i-check na ang mga report na gikan sa ato sining mga correspondent. Standby sa report na Aksyon Stephen Presquito, ha? Standby Aksyon na Percival Villamor. Unang tayo report live gikan sa kay Aksyon na Roger Gotib. Sa natipon niya sining mga police report, blatter entry, record of events, nabalag opisyal sa sining area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo!
Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Roller Go Team sa line number 3 sa report. Jer, good evening. Jer, please come in. Yes, action Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa Sabado night. Sa Gaulan daw, ay. ulan di kan. Gaulan sa mga mayong nga butang. Amo nang yang mayo para sa imo. Di, parang sa Eric, ang timpos mo sa Eric, medyo saktuhan lang. At wala man gaulan, so basikan naman yung matulog daw. Kaya na niya sa hapon. Oo. At parang dito, pinastog. Oo. Pero tisibong na basikan naman niya ang medyo malaya-laya lang sa Eric na panahon diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Yes. Sa pilaton sa mga balita ko sa Eric na nagbati naman sinahon isa ka may pagkaporensyon ipatagayon sa may sulat ng Escalante pag may na patagayon din sa isa ka area sa rin successful naman na ini ang langin madaudon na ginakabig niya siya naman ka operation sa Truga. Arestado sa Belisyon sa Republika ng 9165. May mga try to sigutat na sinigilaman nga aga o lang adlaw ang isa ka persona sa may sa Puro Tres sa barangay Alimango sa may siyudad ng Escalante. Ang ginakop mo si Dines Diaz ni Dorano, 33 anyos ng edad, kagini siya ang residente sa Purok sa Tutsi sa barangay Olpoblasyon sa siyudad ng Sagay. Ginatabi kining isa ka stress level and visual pag nag-iingit ng droga sa among area. Wow. Ang nagkakita ni sa mga katapos ang kapulisan na pag-umuro is muli Police Major Heljan Dispi na akuan ni siya sa duwa magagmay nga hit shield na transparent plastic na kinapatihan niya siya mo sa report na ang DDD value kung ang bilis niya sa mga 3,504 pesos. So, ang 500 piso bill, kuha man mismo sa iya teleposition control, gamit sa kapulisan, yung 5 months money action na rin. Kaya karoon sa may isang institutional facility, ang ining suspitsado nga si Kenneth Diaz nag-subject ini nga pagpasakat sa kaso sa sabon pa simala ko sa Lunes pagabot sang resulta sa crime laboratory. Sa biyak sa iman pa mga balitang sinerik sa may isang siyudad sa Sagay wala ko yapon sang matubod ang kapulisan sa kamatayon doon na sa isa ka ang isa black generic truck driver nga ginlutang sa ilang mismo puluyan si Antonio Galio itong 65 anyos lang nasa rin ang generic ini ang napatay gid sa matawo ang insidente sa tog generic nga Merkules ang gabi Okay. sa Sitio Chloe sa Barangay Rizal, Ciudad San Sagay. Pero sa Police Major Albert C. Bayaran na sila. Pero sa kabinda sa karoon, kag nag-usad na ang ikawag sinirek na investigasyon may kadaran sa sininga kaso. Sa Sublong, may person of interest na kita, pero subject na hapon sa follow-up at investigation. Sa Sublong, wala pa kita wala pa kita witness na come up na nakasugid sa iba na dito sa Nakado. Pero sa atong bahay may hambal ko, may harap kita may ginausoy kita nga
valid. Hopefully, no, ini maayo kung hopefully, mambal ko masurog natin uling yung kaso. Sir, so far, ano sir, ang atong sa ginausoy nga ang gulo, sir, ang personal damage, ano? Ang kasubong, ang gulo, no, nga personal, binausisa ka natin ang iyang background kay kung nadumdaman na natin, isa sa pamilya niya ang napataynan sa una. So, sa subong natin ginatanaw din, kung ginatanaw ang tanong niya ang gulo, no? Tanong niya motibo, tanong niya pwede natin magamit kung masalbar niya kaso. So, sir, hindi niya sir drug-related, sir, niya kaso, no? Sa subong hindi ako kambal, sa amuning kalikot mga panahon nga magtal na kung hindi related sa drugs o ano man ang rason, no, sa iyang kabatayin. Kamusta ang pamilya, sir? Cooperative magkaroon or nag-coordinate mag-karoon, no? Sa subong nagligot, no, after sa incident, natanggap natin ang family, ambal ko may lead kita na ginausoy. So far sa subong, may mga information na kita nga alin mo sa ila. Every now and then, kung may kinanglan kita, nag-contact ko sa ila. Nakipag-angat ko sa ila. So, actually, at marayos sige ako na investigasyon sa kapulisan. Oo. May katanan sa sinake daw, wala pa rin ako ma-personal witness, pero wala pa magkanigid makuha ang mga politika mag-ilibilis siya. Gani. Doon na ma-file ang kaso. Minado sa polis nga sa ila, tinuhapan sila. Pero minado polis nga wala sa mastadas business. So, wala pinakapabudlay nga hindi sila makapile sa kaso. So, direct may kasalan sa sininga pagpatay. Ang isa sa driver sa traffic sa gipatay sa riding in tandem sa lugar sa Sagay. Kung amo dili pagid man klaro ang motibo diri action, Roger? Wala pagid actually actually daw ginangot nila to sa year 2018 nga gitiro inihan utos dito sa may sitio Pulapangyar sa barangay Bugang sa Vanuatu, Tuboso. Okay. Pero ang pati actually ang ila ang motibo so ukol ang rason sa tuya amo ang ila to complex mula sa talabnan sa Dubai. Daw duta bi. Isa na ang nilalastapon sa pulis nga kung bala may angot dito kasi kung may pagdumos yapon sa mga tao karon yan himukit ang ila sinipano. Gani kiti di man tama kasiling nga may angot man to siya sa problema sa duta kiti dalayo man to ito buso to di ba? Pati layo kanda sa malugay na. Tapos dugay naman to. Pero ang asawa si Roger, ano, why man gid naka-mention sa police ka, base may mga kontra, or may mga pamahaw prior sa insidente, ano, why gid? Kay Sato, interview man to sa asawa, siling man to, nag-kontra ba nga yan, wala man to interest ko, no? Gani, man, no, doon ka budlay, no? Ako na budlay yung nila po. Kaya man, sila pag-anay, isang iba na to, mga nag-pumatik magsadala sa balita. Kasi nila wala yung PJ, absolute. Yan nga, basta lapat yun sa umot sila. Gani man? Masili nga buot, buot ka tama, paso ng tubla kong buot ka. Daw, imposible man nga. So, pinasalat mga pagpayag, mga sa pamilya, kasi kilala man mismo nila sinipamilya, na binigyan din yung biktima. Kilala niya kasi asawa ang nagpapayag na mo. Gani katidra sa lugar nila, why man sang mga kulokontrada, kasuya sa biktima, ano, why man? Amo na, kasi wala din man ang generic mo, isa mo lang nag-mention sa asawa, kahit man nag-absent sa pilatan daw sa iya trabaho bilang driver sa truck niya. Hindi nga ba, patawag kami sa nila nga in charge sa dinampalan ko wala mag-drive pa siya. Sige, mag-drive ko yung people drive. Kaya kung di kayo mag-drive, paabusla na lang yan sa laing. Gani, man ti do ato yung punto, do kalayo naman ihangot mo, no?
mayo naman Oo. mo na nga rason ang din sa bagay pag-ubraya gani pag-ubraya Lunes absent sa Lunes pagka Martes sobra siya pagka Merkulis sa gabi tabo na yun Gani man. ang pag-lutang siya sa Erika inapulo pa nalman pa sang itong sininga kapulisan sa sunod sa ining kaso naman nga patay kag riding incident naman ang mga nag-atake sa sinirikan nga Merkulis itong karon wala pa gidapon maimanuan subarasin ang mga suspitsado action Eric. Pagyanta na kay Major Albert siya kay basi pa man lang makuha niya, masolbar niya na pero sa kabudlay sa mga sitwasyon na subong daw basi bulubudayan man na siya magsolbar. Pero amo na balang ati kinahanglan already number 1 ang pag-isya kabalo sila po nanugin dapat iatag nila ang informasyon sa pulis. Gani. Ang mga pugluyo nga may kabalo man sinigay ka pamati balangat ko si Police Major Albert C. Yung mga confidential man ang identity sa mga makakag witness para na mag-validate sa pulis makastart sila investigasyon dira. Oo. Magkakagay sa information kasi wala man si Superman direct mo ang asol man ang direct magaling nga daw pila taglaw kaya alisa sa Merkulis sa nag-ipos pala. Oo. Diba yun daw nag-ipos ako daw nga wala ma-swap. Okay, balikan ta siya sa Roger Good team no to nga sininga linya. So, amo na palaligban na sa aton pulis sa Sagay kag ti pasol-pasol naman na din Major Albert C. Kido why gid sila sang sarang masudlan nga buho nga basi maka panghigaron sa Sir Roger. Yes, actually, Eric, kung sa bagay, polis na to niya, masilig ko wala na pabaya, pero sa polis kung wala sa witness, hindi ka magkapile ang kaso, bisan mo pa kung igaw ang mo siningay presentar ka, na mga ebidensya, agad na mapasaka kaso. So, arang giyo sa ato sa pulisan, but kasi nanglan na sila, ang suporta ka operasyon sa bumuloy sa Amerika. Gani man. Tani din lang yung mag-ilan tani ba mag-inisita sa pamilya, sa pagkakita sa mga informasyon. Nan. Sila tani yung mag-caslok pa na mga bumuloy yung kamay batay. Sila pa naman tagaan man sa justisya. Gani. Ang ining biktima. So, muna yung Amerika ito mo report na sulat ng kalikot sa batong tauhay man. Pasalamat kita kay man ang amon dali medyo halong-halong na din man kami pero na dugangan kami di isa naman ka kaso di sa duwan, tatlo. Isa? Isa kaso pero LSI yapon. Pero kasi lain yung aksyonere kag LSI mo kasi kung LSI mo sila na yung mayo sa kaso gobyerno lain yung local cases ka daw once nga may local cases yan daw sa budlay sila sa contact tracing na yan no. ay kung sa mga manok pa rin may makurong wala kundi na yung lawan ng kwana Gani. kundi na yan pagkakarib lahat mo na ang ati pero pa sa kay Mayor sa Bazabaling sila nga bisan matuod nga LSI man ina o kung ano man bisan may COVID man no kung wala subong sa hindi pag mga ito maklaro na panahon ate matamo sila ang yapon na pag-implement target sa minimum health protocol ito niya sa kayo ng last pa na naturukan na sa Inovac COVID-19 kaya bakal siya gina kung ba yung tudaan sa lapitan karandaan. Wow. So, nagmono si Mrs. niya kahit sa regular siya, gulong tao mo niya. Sa stato ka daw, sige man vaccine sa pang bakuna at sa sendar niya, oo. Kaya ikaw yan, kasi napos ako yung ma'am na bakunahan ako. Uy, ikot sa ma'am, bakunahan ka na. Ano nga pa, sa Innova. Kundi napos ka mo, yung mga sobra plansyin, ang nabakunahan ng medical frontliner sa Central Medical Center. Tapos sila ito bilhin pa niya, o kahit yung mga separate class nila mo. Okay. Sige, yun lang ko na nila. Tapos
bakuna. So, ina siya under sa province sa pag-operate sa Central Medical Center. So, nag-sugod rin sa amon ang ceremonial vaccination. Pero, hindi pa na siya again ang para sa Teresamo. Para sa mga medical frontliners sa medical center. Wow, very good. So, mga sobra 100 na sila. No? Ang nabakunahan ng Suneresa. Sa may nabilin pa, sige na second batch po ginagawa, first batch pa ako second batch. Ang nabilin pa giniban, nasa karon wala pa mas makunahan. Sinovac again, inject sa ilang Suneresa. Tama itong isa sa mga na-injeksyonan sa Sinovac, nagkaon to sa kalanaan mo kina? Oo, dari kayo na, oh. Pero sa kabilog? Nag-take out lang kung pati na sa iya man, nasa ina. Tinagpakaldo, gisagli? Oo, kung galing motogal sila galing sa bala yung kaina niya, pero diyan kung galing siya na ginabulumantayan siya, mas wala ko mag-in-check lang. Okay. Way kaso, mula i-check na importante nga nagapit kagin siya kundi nga balaligyan. Oo, galing eh. Sige mo kada at sa kabinta-binta ka man eh. Okay pala siya. Di ba naman siguro mag-in-check? Yan, natulad daw ganang birthday ko. Wow. Dapat sabi ko na kung birthday ka na birthday ko. Diba, simula ka taon yung song Kwile, Kwilo, song Kwile, Kwilo. Kag sunod kaya kanta ka muna vlog, sunod kaya kachota ka Roger, bakal naman tapat. So, Ate Maya man kay at least na-injection na sa Sinovac Amo na actually, Eric, kasi may sa bago-baling siya, di ba tapos ko ng mga frontliners na gani. Mauna, kasi actually, Eric, niya pa-injection sa bakuna kay para mag-set by example ko na. Gani man. Select sa alkalde, bala. Very good, very good. Mag-content ko naman kay ligan ko lang stop sa Nueces na itong ligan, naras na sa Arena. Bakot ka sa mga BW niya, sa mga gamot sa bakuna, una-on sa mga medical frontliners, una-on sa mga BW. Yung kinasay niyo, sa SYG ko nung may nagkansa pa sumereka sa mga BW. Kulbaan pa slaw? Kulbaan, duray. Ang ibang gani. Ang ibang gani. Ang ibang gani kay inagaway na ila kulbaan pa sila pa injection nga mo ni sa mga naga sa Manila to kataas ang kaso ho. Tapos may mga bago naman nga bayrant ining ulihin ni Brazil naman ho. Kita mo, daw ka na mo sa variety damo variety damo klase bla. Damo klase damo klase. Muna, ang plano yan mayor nga tapos yung mga medical frontliners kasi kunara na gitman. Pero sa iya, sila niya, bisan sa ton tayo, bigyan may risk sa iya kasi mag-diabetes, may hypertension siya. So sila niya, mapa-testing siya sa iya, sila nga doktor na pagkatapos sila, kung go na yun, na-take go na yun. Kaya magpa-inject ang vaccine. Pero AstraZeneca niya, kamulong abot sa amo na. Mugid. Amo man ay kaiban ang AstraZeneca. So, amo na sa nga naman tulong ang report. Sabi yung take up pag-release sa Mr. Jonathan Lee. Sabi yung kabanda si Fiscal Benjamin Maido. Si Lilian Maido nga pala yung Valor Commission Officer. Ang ato na nga kilala friend na ito na nga nagapumati sa ito Ma'am Judy Delmo. Wow. Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Pamati-man sa Golf Course, pamati-man additional sa Council of Your Tributary Transport na Nicolal sa Bakloya sa Power Trip. Pero sa tubla, hindi na year. Wow. Sino ba po sa kastek sa kundi? Siway paguro nga tigpasawang makuros mo. Kasi kaya Gani, pabot-abot ko sa lingko. Pabot-abot ko sa blakadadla lang ko ba huwag katek si Sir Javier ba? Kung makaka-text na sa mo na si Ligo Javier, sigurado na lang nga gating pasaw ang wag magro sa puno. Wow. Kasi sila nga rin ako, harbisan ako, kasi ito, isulod sa box sa may kulay sa ice, kaya
Bakulod sa radyo ka sinirek. Wow. Ako bisa wala lang bang Ros kung may gusto sa puno gusto di na malikaw sabi mga pulo pasaya na kag na mga alimango Ay bumati na si Begoven kay ba naggambal na ay isa ang basta ko na wala kita kuno sa imo. Mga ulo alimango dabla sa puno kag pasayan tambok na mo. Oo, grabe pa lang ang pasakta siya una sa apply sa security guard sa una na baton, ang isa ko kapon na putot pa nga gamay na baton, ito nga baton di man. Oo. Tapos sa isa na mo talaga apply mo niya. Ano yung regalo? Ito lupos na ugad, kapigaw na alimango, grabe kagat. Wow. Kung tignan pakagat, gano'n mo. Asus, grabe, no? Bala ko ang mga alimango sa punong kag pasayan yak si Roger tambok niya mo. Oh, God bless. Sagod ginaya basi may mga lukon mula daw, no? Matimingan mo. Di ba si buat ka na? Amatagatak na. So, pag po inulan, di ba magkato na? Ay, kung ano yun, COD lang, COD. Iba niya, PGB, COD mo. Amo na nga biliban ta kay Mr. Javier kay ka-Alwan lang atawaw. Ay, susway kita mo mga blessings siya sa tiga sobraman. Ay, ito. Kita mo na nga ang blessing nga sobra gina-share man sa tao nga palangga ya para sa imo. Na-vlogger gusto niya mangin isa ka instructor bla. Ang mga pagpatamayo nga atin sa iya, alin sa ginabak siya takat to sa iban. Gusto na kami dugangan pala karon na. Ayo di kurma. Kasi si Mr. Javier nga ba sobrang si Roger daw ma-obliga mata madugangan iba. Yes, ganito sa ganito daw pag-ubas sa purong na lalaki. Ayo. Grabe yan. Okay, sige. May gano'n na mag-ubas kasi may gawin lang priyas pumatay mo na sa aton. Bayaw na bigin. Okay, so na mo ba si Mr. Rashid sa may kaduaan di Blau. Marasya kaduaan na rin pumatay na sa aton. Okay. Sa aton, sila nga pag-dulong pa sa mga salita sa satellite platform. Una, sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, pag-gargusin ng report. Sa makulong aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. There you have it, live report sa Cadiz City. Natipon nga mga police report. May gabi dira sa kay Police Corporal Rolly Mardukyo. Sa police station number 2 ka monitor gid sa ato, no? Sa kay idol ko Makoy Langgabi, bago monitors toto Makoy Langgabi, ginatamiyayo lang mga Magbanwa family da sa may sitio aning barangay Pahanukoy. Nya Sir Idol, salamat gid sa order mo kagina. Daway mo ko order kay ina, man order ko nga taga-Aksyon Radio. On fairness pala namin isang pizza ni Kwan ni Toto Makoy Langgabin. Ang pinakanamit gid ang iyang overload ay kananam namin laki damo blap nako taw. Salamat kay Toto Makoy Langgabi Guro ginapamana niya na guro ko mag order ng Aksyon Radio. Toto Roy Beltran da may gabi no. Kay attendance la si Guillermo Clarito kag si John De Lima, Quico Trib, Welma Inocencio Cabales, may gabigid. Toto Alex Montesa da, kakay Cory Bidaha sa Kuwait, ga monitoring sila sa ato, no? Toto Roy Beltran da, may gabi, Manandala nga pagpaurok-urok, kay Heidi Hipolonyo Tugunon, ga monitor gid sa ato, no? Toto Yamski Prias, timbi sumugli nga tanod sa ko yung mga on duty subong, no? Si Toto Yamski Prias, Toto William Prias sa timbi dira sang tanod ka barangay Panukoy, ga patrolya sila, ga monitor sila. Salamat dira sa inyo nga pagpaurok-urok.
Sa kay Jeff Magtubo Hamantok. Tamiya ko lang happy birthday gali sa anak ko nga si Jerry. Happy birthday na kay Jeff Magtubo Hamantok ang panamyaw. Ay, perti. Ang report ni Aksyon Roger Gutib, ginadulo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan si Mrs. siya, no? Ga-monitor gid sila. Salamat gid kay Kuya. Joselito Hugo sang HRDD BCPO. Kay Joe Anda ga monitor pasawa. Tati Ver may gabigid kay Yusi Marquez. Sa kay Ibon Ibotsera sang Germany. Sa kay Philip Alonsagay, kay Paringken Alonsagay may gabigid. Kay Emmy Esmeralda Dulido, may gabi. Janice Arcipuedes sa Victoria City may gabigid. Sa kay Mercy Mirasol Flores sa Hong Kong may gabigid. Kay Romulo Batang may gabi. Ira sa area sang Panukoy, Vanessa Mayo sang Minnesota. Sa kay Jeff Magtubo Hamantok, natapos ko ni Payungayong Rinan. Mayong gabi dira sa imo. Malandara nga pagpaurok-urok ha. Kay kwanda kay Kati Berga monitor isa sa ato, no? Sige. Hali sa report na Aksyon Roger Gotib. Naka-standby pa sa line number 2, Jackson Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Stephen Presquito. Line number 2 sa report. Stephen, maayong gabi. Please come in. Yes, Aksyon na Eric. Sa itong update diri sa Ciudad sa San Carlos nga sabihin na naka-experience siya karon sang malawig-lawig nga total blackout ang bilogit nga Ciudad sa San Carlos kag tungod ini no sa 69 kV nga nag-trip off nga dira mismo sa may Patunan Calatrava nga sabihin nga until now nga gina repair ini. Kag sa karon na anyway nag-umpisa ini kag gina Action Eric ang among blackout mga alas 2 ang hapon kag until now well anyway bag-ugid lamang ini nga nag-resume na alas 6:30 karon sa gabi kag nagsiga na karon
ang aton nga kuryente. So amo ini karon action Eric sa diin ang amo nga pag-blackout tungod sa sining pag-trip off. So far good action Eric. Sa ato naman na COVID-19 update diri sa Ciudad San Carlos nga so far may ara no nga nagdugang cases pang ini gamay lamang kaayo no. So ini sa karon ang ginatun-an sa karon sa aton nga mga ining aton nga sa Emergency Operation Center sa aton Ciudad San Carlos nga continue ang pagbutang sa mga checkpoints diri sa boundary sang Oriental nga bahin kag dito sa may barangay Kudkod kag sa may barangay Quezon. So mo lamang inaugurasyon Eric ang aton diring update sa ining sa diin sining karong adlaw diri sa Ciudad sa San Carlos. Naga-report na rin diri sa Ciudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Rad. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat kay Aksyon Stephen Presquito, live report gikan sa mga syudad sang San Carlos. Sa Ilwanta si Aksyon Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Line number 3, Aksyon Percival Villamor. Please screen. Mayong gabi Aksyon Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon Aksyon Eric no ang buluhaton sa aton kapulisan sa siyudad sang La Carlota padayon ang paglibot sa mga 14 ka barangay sa siyudad sang La Carlota. Ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang aton alert team kag ang aton PCR PNCO sang siyudad sang La Carlota. Nagalibot sila upod ang Vaudis sang officer sang 14th barangay no 14 ka barangay sa siyudad sang La Carlota kag panghatag sang mga flyers ilabi na gid sining ginatawag nga 9362 no ang kag ang 7610 Republic Act 7610 anti-rape law kag nagpadulong sila sa may barangay Yubo, La Carlota. Kag pagkatapos nagkadto sa may public plaza sang Yubo kag dito naghatag sang short message kag naghatag sang programa ang aton kapulisan sang siyudad sang La Carlota kag paibalo sa mga pumuluyo kag mag-aware sang COVID-19 nga nagaduging sa sining mga tinion action Eric. So far amo ni ang nakuha naton sa siyudad sang La Carlota. Subong man sa banwa sang Lakas Liana, padayon man ang pag house to house ang aton nga mga kapulisan sa pag paibaluman sang pandemic no. Kag ang aton nga kapulisan wala untat sa paglibot kag pagbantay sang mga barangay didto sa banwa sang Lakas Liana nga ginapamunuan naman ni Police Captain Ramel E. Bustamante upod ang aton nga mga kapulisan kag man ang aton nga Warrant Section Division nga si Police Master Sergeant Nelson Madriña. So nagakandak sa gihapon ang aton nga PCR sang ilang programa sa paghatag sang mga gift packs kag mga gahatag man sa mga flyers kag pahibaluman sang protocol sang COVID-19. So far mo ini ang aton nga mga information report nga nakuha sa aton area of responsibility mayong kabilang sa Honorable Kapitan Chad Peria, kagawad Jeffrey Zapanta kag Gisrel Imbultorio sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, aksyon para si Balbillamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Habi ko na pa nag-uob. Kakibot ba lang ako nga.
Sabi ko may daguob nga nag-igo kay Action Percival nga porte katunog. So mahuya mantaman. May gabi dira kay Jo Marie Calizo Gomez Taga pa urok-urok sa aton. Sa kay yo di torta di na pinya barbecue. Ayo. Si Jo Marie Calizo Gomez ara na sa may kuano. Kinatamya yung landang pamilya Udani, binamin nila sa Gold Chris sa Barangay Bata. Magkabalik ang inyo siring nga palatuntunan. When we come back, balik ang report ni Action Dale Salazar, pala report sa Patrol 2, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik dire sa ato mga bidira sa kay Raul Mandid, no? Raul Mandid ka kay Aurora Opao. Amon mapisan man nga tanod. Sa kay Madam Vanessa Mayoda, mayong gabigid. Again kay Emmy Esmeralda Dulido, kag kay Jo Marie Caliso Gomez, nagapaurok-urok pa diri sa inyo para tuntunan. Limang kompleto nga pinila kung hindi sila ka paurok-urok pamati. Ayos! Balikan ta ato sa Riga Patrol 2, final report na Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Dale Salazar sa balang report. Dale, lapis kang back. Eric Leraman sang bypass operation again kandak ang police station number 6 sa dakpan diri sa ka-e-bike driver sa area ini sang Purok Gonzaga Bragita Kuling syudad sang Bacolod subong adlaw. Ang nadakpan kay subject amoy ni si Jofer Balyados sa 29 anyos sa residente man sang Purok Gonzaga. Suno kay Lieutenant Dax Santillán, ang Deputy Chief of Police sang police station number 6 ay ning nadakpan ning sa kanuli identified drug personality action Erica pag street level nakuha sa nadakpan ng apat ka elongated sachets ang suspected shabu ang may araman sang draga para Fernelia. Aminado si Balyados nga ang iyang drug action Eric nga nakuha sa operatiba hag nagsulod din sa illegal nga aktibidad subong bulan sang Marso. Ang police station number 2 may araman sang bypass again kandak subong man nga hapon. Ang nadakpan diriya si Lester Villanas legal ang idada, resident action Erica sang Purok Cagaykay Barangay 2 sa syudad sang Bacolod. So nakuha diri kay Lester Villanas ang pila ka sachets ang suspected shabu, mga more or less mga 38,000 ang market value according kay Lieutenant Andy Ofaliang Hepe sang police station number 2 action Eric. Ginpanginwala diri sang subject sang drug bypass sa si Villanas
nga iya kuno ang suspected shabu nga nakuha sa kapulisan kasi si Action Eric ginaligar ginhaboy man lamang ni siya ni certain Raven sang natabuan nga may nasang linag sanay nga natabo no. So according kay Sir Falya, may isang nakapalagyo kagamoy ni si certain Raven Action Eric nga ginatudlo sang subject sa bypass operation nga sa iya gikan ining nakompiskara nga illegal nga droga ining si Villanas kagang iya sining upod nga isa pagid kilalaki nga si Rene Action Eric ang preso man sa custodial facility sang police station number 2. Sa iban nga balita, ang natipon sang patrol sa area sang Department of Health Region 6 mayara sang Pasko nga ginkandak subong man nga hapon. Nagdangat na sa 9,945 ka mga healthcare workers sa Region 6 ay nabakunahan sang Sinovac ug AstraZeneca COVID-19 vaccine sa virtual presser ginpahayag ni DOH 6 spokesperson Dr. Jane Wanico nga kung Sinovac ang paghahambalan 20,280 na kabubusan Action Eric ang bakuna nga nagabot para sa Region 6 samtang AstraZeneca 10,000 doses naman. Suno kay Wanico iniingangin pang distribute na sa mga COVID-19 referral hospital sang DOH kag gobyerno. According din kay Mamonico, nagpakabay siya nga apisara nga mayroon na sa bakuna kontra COVID-19 dapat sa gihapon nga magsunod sa minimum health protocol. Mga balita nga natipon sang patrol ang ka-action nyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat gid Patrol 2, salamat gid Action Dale. There you have it ang kapugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program Sabado night nga presentation. Balik ini sa Lunes ang mga oras kagamuman nga waragwakan. Ato sila ka Patrol Unit Reporters in Action nga nagpalagad karong gabi sa kay Action Roger Gutiv, Action Percival Binamor, Stephen Presquito, of course Action Dale Salazar, Action Ninyo Bugin ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, New Center Action John Diaz, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spurgar, back up diri sa aton security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner, with IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sirat Sambago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa kala sa mga station manager, Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!